Is Mark Irwin, agus is Bainisteoir Tógála anseo. Bí me thógáil seiteanna is props anseo lá cead an scriptly can props about my thógáil cead about my unit in the session. Bottom anseo is thógáil props a nus a bear trap anseo with my guy Cody Jackie. Cé go bhean se gur as stíl atá bear trap tóci is as ámad a rugatá se tóci. Ach mar ecinn sib aibrin se nus bear trap ceart ach ní teach go tuairteach. Is dóigh go bheith an jobbas movie ain ó híomh Tógála ná ag deire srá fiche dó dearann na sesiúí a lug a thógáil le an RUDHD. An fibus movie ain leis ná maiall an anseo anseo a gonamara dearann na tráid a lug a thógáil mar teach ceart. Sa céad couple bliana bhí muid anseo bhí an teach cólín is sémas a thógáil as nua chun a thóga tála. Bhí sé tharbheith simú maiall ar a méid drámaíocht a bhí baint leis. Coisi tú mar cholín? Cholín? Dóigh go bheith ceann gan a bhair chunaí is cáilead a bhí rasrún a riamh. Thug sé go leor am ar neamh thógáil is bhí sé lugadh bí couple second. Is job an simúla is tásúla am go maith muid fiche cúpla eile.